KT channel panin ah a thakin hong muak kik ing ei. Tuni in ah bang thu gen ding i hiam cih leh, nungin ah i gensa Zogam galkap i cih, Zogam galkap ci-in ah i gen takteh tampi tak huam hi. Khat bek genna hi lo hi. In ah tua sungah i gen Zogam galkapte sung panin ah i gen deuh in ah EC te vai gen hang a, tua tawh kisai pen comment ka et leh i gen tawh a kituak mahmah comment zong na om in ah, a kituak het lo zong na om in ah, pawlkhatte pen tangtel sih tan bang, bang kei mawk uh in ah, vai bel sa mahmah hi ve. Hih ka pau, pau let kul lo a thei tengin bel na tel nop nak vua le bel tel mahmah dingin ang lamen mahmah lel kai ve maw. In no tangtel sih tan khong bang gawp kei mawk naih ciang vua. Na ngaihsutna khat uh, hoih na sakna khat uh pen len kip tite in ngal hapak posa tum kik lo ci mawk in tua dan zong hoih lo hi. Kipasalsak gemgam lo ding. A kulna bel om in cin maw. Khat pa in ah guitar tum hi ci ve. Guitar tum cianga a man pen key khat bek na thei cianga D key bek thei. D key tawh la sa sa, la sa sa, lawmten kituak sa mahmah lo cia. Lawm na guitar key laih zel sam ve a cih leh, pasal ngal hapak posa tum kik lo, laih buang lo e a ci ci na. Khat veivei ciang ei a bek khong man kisa mahmah e. Mi a cianga pen ak keng kipia lianlian thei. Mi a zong ngaihsun thei, ngaihsutsak thei ding. Tuate amau i vision ai kei le amau i lungtup khat om ai cianga tua tawh enkak ding. Tua hi le pen kua i kipawlna, kua i kipawlna pen a sia tam lo ding, om lo ding ci lo ka hi maw, tam lo ding. Tua pen i theih ding kisam. In ah hih i gengen tak ciangin ah Z tawh kisai zaw deuh in ah ZRA ahi zongin ah EC te ahi zong a zaw deuh in ah ZRA gen masa leng. ZRA pen hoih mahmah hi ve. Hoih in ah a yang amau pen India gam ahi cia India gam a na nasem lel ding ahi ve. Tua pen hoih, a policy zong hoih ding, kumpi tawh kihua lo ding, kumpi tawh kilem ding. Tuate kumpite i theihpihna lai ngah dingin ah i gam a nuamtaka om thei ding cih hi pah. Tua pen hoih hi. Pawlkhatten a tel lo vanglakten ZRA cih pen India gam hi in ah, tua ciang ZRO i cih pen Kawlgam a tangte hi ci ta leuleu in ah. ZRA le ZRO pen a kibang hi. I gentehna in ZFU le Zoland PDF i cihte khong a kibang hi. Amah a min lawhna nam nih a om bek hi in ah, galkap army lam genna le hih committee board lampang, thu kikupkhopna lampang, zum lampang ci mai ni maw, genna a tuam hi in ah. Gentehna in CNDF i cihte i zumpi pen amau i thu kikupna ci ni lai khong sote bang tawh suah hiam cih leh CNO hong ci ve maw. A kibang ahi ve. Tua hi tak cianga ZRA i cih le ZRO i cih zong pen a kibang hi. A in ah army genna hi in ah, O in ah tua amau board ai kei le office genna hi in ah, vaihawm zia, kalsuan zia a gelkhawmte cihna hi in, a tuam hi peuhmah lo maw. Tua ciangin ah nunga i gen ZRA pen India gam a tang in ah ZRA EC pen Kawlgam a tang hi, sia nang tua thei nai lo maw hong ci om in ah, thei lua ing, ciang gen leng maw, thei peuhmah ing. In ah ZRA EC i cih takte Kawlgam lamate a gen nai veng ci ve. Man mah e. Ahi zongin a ZRA pa i cianga India galkapte Kawlgam a omte ci leng zong a kikhial lo ahi ve. Ahi na, India gam a om ZRA te Kawlgam a hong duty tote genna pen EC kici. Tua hi tak cianga EC i cih pen Kawlgam a nasem a duty a na hong sem hong pai tote, bangci diam aw, tuate genna hi lel ahi ve. Tua hi ciah a EC cih khawng thupi lo. Tua sangin a min thak khat phuan ve vua maw. Phuat haksa lua maw. A yang haksa lua ding ahi ve. Bang hang, min thak khat hi leh makai thak khat hong kisam ding. Tu in a ngaihsun ve vua, i ZRA te in ah India gam lamte in ah Kawlgam Zomite hong ukto ahih cianga a makaipi teng uh pen Manipur gamah om uh, India gamah Manipur state ah inn le lo nei zihziah, zi le ta koih zihziah, amau ei Kawlgam lamah a min bek a na hong sem uh. Gal kido le zong gual lel tai ziau. A lelh ngawh vua le Manipur a ciah gai dih hi lel ahi ve. A makaite uh maw. A hiangin ah EC a nasemte kuate hiam cih leh Kawlgam mi, ZRA EC a omte pen Kawlgam mi, Zogam Zomi tangvalte ahi ve. A nuntaknate uh pammaih lua mahmah ahi ve. Amau amau thu tawh gamtang thei lo. Galdo ding a cih vua leh va kuan. Zo pian dia kithawi leh bek un ci bek zel. Tua ciangah a gam sunga omte zah in ah a gam puaten makai hong septeh, gam puaten gam sungah gentehna in tom gen leng India gama Zomiten, Kawlgam Zomite hong uk takteh lemlohna tampi tak om. I pau mahmah a kibat lopi, i pau kibang lo hi pah phot, i lai gelh mahmah zong a kibang tampi om hang kibang gai lo. Tua ciangah hih Kawlgam lama Zomite in ah tua amau i pau mahmah zong pen i theih kei lopi pawlkhat bang maw? I theih loh hon khat om ahi ve. Tua ciangah amau i pau mahmah thuzaksakna tangkona nei le zong i tel loh om ngeingai kei. Ciang bang hanga tua dana uk uk nuam teta uh hiam? Gamdanga ZRA ten bang hanga uk nuam hiam? Kawlgamah Zomi om lo maw? No i makai sep nading pen India gamah sem ding e. Tua i tak cianga kidona om le zong va zo sunsun le zong sakhan ngaksak zo lo. Ciahsak kik zel, a bul pan kipan lawmten galvan tawh, antang tawh, zeikha tawh bang tawh a dima koih kik. Tua lak kik nading luang bangzah bei kik ding. Thau tawh galdo dia kuan, thautang bei ci ciahsak leuleu. Tua ciangin ah gamdang panin ah a ngai tam ih manin maw, hoih takin ah na na ngaisak vo. ZRA EC te a dingin ah sum a kipiakhawm pen tam mahmah ding hi. Ngaihsun pak lehang ci ni maw, a gen kak pak ni, thautawi dangte i Tonzang CDF te ahi zong. Tua ciang tua lo thautawi dangdangte zong a support pen tua zahpi a tam lo ahi ve. Zoom khawng a tut ciang ahih kei leh, video khawng et ciang zong, a en, a view khawng ahih leh, ahih kei leh, a share cih khawng en leng tawm mahmah uh ahi ve. Zomi i cih limlim hih gente EC lam a panpih deuhte bang tam mahmah ahi ve. Ahi hanga i galkapte bang hang thahat thei lo. Nang sum teng khat na piakte EC lamah 1000 a lut zo nam maw khawng bek hong hi ding ahi ve maw? Tua ih cianga Kawlgam a dinga nang itna le minam a dinga veina na neihna na piakna pen, na piakna lianah tua zahpi a tung lo hi cih pen na theih ding kisam. Support a hau het lote zong galkap a za a tul banga na om zo a thau hoih tawi zo. Bang hang ei EC lam a support ci pak ni maw, EC lam no a support te in mi teng khat bang pha, teng nih bang zong pha ding. Bang hanga a but mahmah uh zong en ve vua. Deih a hauh thei mahmah ta ve. A thautawite zong a hoih mahmahte hanga tulai a dinga a hoih lua hi nawn lo. Update kul lo ta. Tua ih ciah ka gensa mah bangin ah media khempeuh in ah hong gen pian ding hi ngei hun khatte maw. Piling siam ing, thu mu khol ing ka cihna hi kei. Ka thu muh pen hong man ding hi. India Zomite in ah Kawlgam Zomite nong ukto uh kul lo hi. Tua dana nong vai nong hawm uh ciang zong Kawlgam lama ka innkuanpihte uh, Chin Pyine sungah ka omkhoppihte uh tawh kilemna om thei lo. Minam lungsim a nei khol lo pen minam lungsim dan bekbek a thu na hong gen na hih ciang vua, i sanggam Mizote tawh zong khat veivei hong kihuasak dekdek. Khat veivei cianga Falamte tawh hong kihuasak dekdek. Khat veivei cianga Khalkhate khong tawh hong kihuasak dekdek. A Zomi sung nangawn ah zong Tonzang a om Zote le Tedim kampaute ci mai ni, hong phin khawmkhawm. Tua tak cianga kuate hiam cih leh hih ZFU, PDF Zolente bang ek gen khawng a gen gawp mawkmawk. No bek thautawi nuam a Kawlgam a om, no i thu bek a Kawlgam makaih sawm maw no? Hoih lo ai ve tua maw? Tua ih cianga ZRA EC cih i laih kei phial leh zong a tawpna ah laih leng bel kei bang hoihsa penpen ing maw? Min dang khat peuhpeuh hi ding poi lo. A hiangin ah i laih theih het kei phial leh zong makai, EC in ah makai a tuam nei ding. Hua pek pan ah uk lo ding. Hua pek panin ah uk lo dingin ah makai a tuam khat nei ding, tua pen Kawlgam mi in ah inn le lo a nei ngiat hi dingin, gentehna a kul leh Zoland tawh kiho thei ding, a kul leh Tonzang tawh kiho thei ding, CDF tawh. A kul le CNA tawh kiho thei ding. A kul le makai dang sawl nungin a cihcih kul lo bak galkapte tawh direct a kiho thei ding. A kul le NUG tawh zong tua dan a direct a kiho thei ding makai kisam ahi ve. I gentehna in Pu Pau Lun te khawng ahi zong a sem thei lo ding e amau zong maw. Tua hi leh hih Chin pyine sunga i innkuanpihte, i omkhoppihte, tuate tawh kigalbawl phengphang lo ding anga zong, en ei Zogam uk lel dingin ah amau gam uk ding hi lel ahi ve. Tua dan a kingih thei ding ahi ve. Kingih thei lo ding hi. A hiang tu ta dia i kingih theih lohna bang, ZRA min puai cianga a dang khempeuh in Zomi hong mudah limlim zong hi lo. Zomi hong mudah limlim hi leh PDA te zong kimudah dih ven. Tonzanga a semte, CDF Tonzangte khawng zong kimudah dih, Thahdote khawng kimudah dih hi. A hiang minam vai a kimuhdahna om lo hi. Tua EC te pen hong kimuhkhialhna zawk deuh pen bang hiam cih leh Manipur pana thautawi kiphuaih, a kiphuaih ZRA in ah Kawlgam ah thu hong neih toh sawm pen Chin pyine in deih lo. CC lamten zong deih kenteh, a deih loh mah vua kikap hi pah hi. CB lamten zong deih lo ding hi, hi maw. Hun hong paipai henla CB lam zong gualzo mah leh ZRA hong hawl kha nuam veve ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh ZRA na om dingin ah haksatna i om leh kihuh ding. A hiang Kawlgam ZRA ahi zong Kawlgam a thautawi Zolente ahi zongin ah Kawlgam a EC ahi zongin ah a makai a tuam hong om nak leh tuate phal lo a ZRA te hong Kawlgam a thau khawng tawh lut thei lo ding e. I gam kibang lo ven. A thau koih dingin ah hong hawh nuam ing e cih leh hawh ding. Pu Thang Lian Pau te zong hong hawh to nop leh hong hawh to ding, hoih taka welcome ding. I mi makaite mah hi. Ahi zongin India gam pan Kawlgam uk toh sawm a, a meng piak den kei tawh bel lem lo a ci i hih manin ah nungin ah channel ah gen khin hi ve maw. Tua hi. Tun media a dang a zong pen ka muh om ahi ve. I no tua EC makai teng pen na zi na ta teng uh pen a makai teng maw. A mi khempeuh gen hi lo. A makai a thunei teng pen Manipur ah na zi na ta uh om. Buaina khat om leh Cikha lam a taito, Haicin lam a taito, tua pan buai lai leh ma lam a lutto suak ding. Tua dan ahih cianga na lungsim vua pen sih le si a cia pang vet lo na hi ve, Zomi a diam maw. Na kampi bek uh hi. Hih kong genna pen heh lak kon la kipuahphatna nong zang un. Na nuai-a te uh tavuan piak ngam huai a om diam? Tuate pia unla, no bel no gamah India na hih vua le India ciah lel unla, Kawlgam pen amau le amau a Zomi ding henla, tua na nuai vuate zongin ah tuate in ah thautawi tuamtuamte ngih hen. Bangbang hileh ko zong ko gamah dingding ka man un ah CB hong kihelsak un. Bangbang hileh tua ciang kitelkhialhna kikapna a om hangin ah kimaisak gai ni in ah a CC hong lutsak un. Tua dih kisam, tua i kilem kei, i tuhik ta khang a kilem lo toto dih vang. Nam lampang banga pen na pen i thuk lat baih luat le hoih lo. Gal kidona simin sikan om in ah tua tawh kido in tampi si lo. A kuakua kikap uh zong tampi a tultul a si thei lo. A zaza zong si lo. Bek zel, soh zel, tua dan a mai zel hi lel hi. A hiangin a maw a lauhuai penpen minam lungsim i neih a, a nam lungsim a nam gal hong pian leh i zite khawng zong namdangte na hi khin thei hi. I makte zong namdang na hi khin thei hi. I tute zong a kah biapi hi thei hi. Tua tak ciang i zi i tate khawng zong, na makte khawng zong na thah hong kul mai liang dih ve. Tua pen nam buaina limlim, nam feeling pen liansak lo ding. Min zong tua dan liansak lo hi. Tua i tak cianga Kawlgam a dinga thautawi na hi a, Zogam a Zomi a ding thautawi na hi leh na tawina a thu thei tel inla, nang guak cihte ta hi lo, kipawlpih neih sawm in cih pen hong gen phapha nuam kai ve maw. Tua khat nunga i gensate ci-in ah i muhdan bel kibang kenteh, ahi zongin ah tua khat hong gen nuam ing. Nihna bang gen nuam ka hiam cih leh namdangte in Zomite thupi hong sak mahmahna. Namdangte in ah Zomite i policy khat pen hoih mahmah in ah, hih pen a ngaihsutna hoih mahmah hi hong ci uh in ah ka zak ngiat a hong gen uh hi in ah. Tua pen bang hiam cih leh hong gen ka ngaih hithiat leh mipi tawh a pangkhawm ci deuh ni in ah, NUG tawh a pangkhawm a na a sem pen ZFU om in ah, tua lo zong om ci ni maw. Tua tak ciangin ah galkap tawh a pangkhawm pen ZRA EC te pangkhawm ahih cianga, hihte gel pen amau tu laitak a kihua tawh a kibat hangin ah mipi lamte NUG in hong zawh leh, hih ZFU in ah, pai vo sanggamte, sabuai tungah kikum ni in ah, tu in ah hih ZFU le CB a pha lo khempeuh pen hong kinilkhia ding ahih manin Kawlgam panin ah no ko kiang hong lut unla, ZFU, PDF Zoland min puan hi, sanggam teng paita vua leh ci thei ding hi ci. Tuate amau tua min tawh Zogam uk ding hi ci. Tua cianga galkap kumpi tua SAC bang do zo lo a kiteelna khawng hi hang hi to suak tana, hong lawhcing to zaw bang ahi zenzen le zong EC lamte in ah, e, pai vo sanggamte, ko kiang lut vo. Tuna ko lam zaw gualzo zaw i hih manin ah, tun no ko min in om ni in ah, kumpi in ko min a om le uh cin gal a hong mu nawn lo ding ahih teh kilemna kibawl thei ding hi. Ci-in ah amau a zo zawzaw pen pawmpih thei hi. Tua ahih manin ah Zomite i ngaihsutna pen a kihua mahmah a bat uh hangin ah a na pil mahmah zaw hi. Ci-in ah tua dan a gen uh ahi ve. Amau pen pil hong sa mahmah, siam hong sa mahmah, thei hong sa mahmah le i nainganzi khelh pen hoih hong sa mahmah khat na na hi uh in ah. A hiang a, ken hoih taka ka ngaihsutte tua zong ahi thei ding tawh kibang pian napi in, EC lamten galkap tawh kipawl kong ci langlang thapai leuleu ahih cianga tua pen a buaihuaipi khat hong suak kik ahi ve. Bang hanga kipawl loin kap lo? Tua ahi ve, dotna om pah lian maw? Gal a nei lo cihna na hih man vua, lawm a nei cihna zong hi thei pah hi. Tua hi tak cianga kipawl le zong hoih tak kipawl dingin ah, tu laitaka a thuk zaw a cin mai ni maw? Na kipawl ding. Myone level ciang khawng kitheihpih lo dingin ah, gam level ciang dong a tungsuk ding e. Tua dan a na hih theih vua le, na gualzawh zenzen vua le hong hoih dingin, na gualzawh kei vua le a hoih lo ding hi pah maw? In ah, tua khat pen na neih uh gelsa khat pen neih siset kisam e. Tua dan a hih thei lian le uh cin maw? Hun khat ciangin ah gentehna pongpong in ah, SAC te bang thahat leh, C te na amau tawh kilemna hong bawl ziau leh, tua C te man hong hawlkhia nuam gai ding ahi ve. Tua hun ciang no na gen ding uh bang, C te kipawl ka cih cih uh, amau ei kipawl hong ci ci ci. Ei a pen gual lel zaw a pang den ding e. Bang hang Zomi mipil mahmah pen gual lel a pang den kei ding. Thatang a kisam nam zong om in cin, pilna kisam ahi ve. SAC na kap kei ding vua, kipawlpih ve vua, ei kido nai lo i ciang bangbang hi leh ko pen, Zomi state khat hong pia un la, Zomi army khat in ah hong om nung. Tua dan in ah a khuanzin hong piak vua leh ko i ukna gam sunga thautawi teng pen ko na hawlkhia ding hi ci pah ding e. Aw hong cih leh zong tua teng thautawi a omsa teng ngih dingin ah na na kihem un, ko Zomi state ngah ka hih man un. Tua dan, tua dan hi ci pah dingin ah, Zomi Zogam a ding a hoih zaw ahih nak leh mipite in zong no pen hong kap gawp lo dingin, i na theih uh hang no zong va kap tuan lo dingin ah a nawl khat ka koih ding e maw? Tua dan a nainganzi a khel vet, a buaipih vet i hih leh, NUG te in hong pom lo veve, galkap tawh kipawl pah lel ding e. Tua ciang ko bek ko ne lo ah gal hong dopih zo lo ding, ko ne bek ah hi ding ci pah lel ding e. Tua do pah ding a khuanzi om leh, met nading om leh, no Zogam a ding a ding kici na hih ciang vua, tua ding kisam pah ahi ve. A tua la no kihopih la nei lo, kilemna la nei lo, NUG tawh la kitheihpih lo, Cian Khaizi, Cian Khaizi a mawk aw. SAC tawh zong la kitheihpih tuan gawp lo. Tua ciang pum om meimai in, mi nong do do, CC te nong do, a sawtna te CB te nong do kha lai ding ve, nawl khin lai ding ve. Nawl khin lai ding ahi. Tedim pen district ahih ciang, Tedim district sunga om pen, Tedim bang CB te na lak zawh leh, CB teng in hong uk nuam ding ahih ciang maw, hun khat te kinawl khin nang om lai ding ahi ve. Tua ahih cianga ei sanga siam zaw khat kipawlna ken bek om hi a ci ka hi ve. Ina tu laitakin i sanggamte pen, tu laitaka SAC te tawh nasem khawm zong na na om uh ahi ve. Tua ciangin NUG lamah zong amau na thuk lut mahmah uh ahi ve. Kua zawzaw tawh kipawl thei amau. Tu laitaka zong a mina kido zong na hi thei, a taktak kido zong na hi lo thei ahi ve. Tua ciang a kua zawzaw a gualzo hong om leh amau pen, ko pen Chin Pyine Army hi ung, ko pen tua dan hi ung, policy zong om hi, ko pen a uk zo hi ung, ci dingin a CB te maw, CC te maw hong ci ziau dingin, tua a gualzo zawzaw in, no hi zaw uh ci, Chin Pyine sung pen no na uk vo, ci-a theihpihna piak khit leh a dangte dia do zawh ding baih tuan lo ding ahi ve. Tua kumpi khat do ding baih kenteh a cici ten, tua kumpite le Chin Pyine thautawi khempeuh kipawl khawm lai leh bang hun ciang do zo ding hi a mate. Tua hi India lama politic khelh dan a senpi mahmah ahi phial zong Kawlgam a dingin a senpi lo hong om ding hi. Gam khat le gam khat i ukzia, i kampau, i ngaihsutzia, politic paizia zong kibang lo ahih manin ah hong ki-update mahmah un cih maw, deihsakna lianpi tawh hong gen hi ing ei. Tua hi tak cianga Zomite pilvang hun lua mahmah ta hi. Zomite pilvang hun lua mahmah ta hi. Kawlgam a dingin ah thautawi thak zong phuatphuat zong kul tuan kei. Tua omsate a gamtat zia khong i et takteh kua panpih zaw dinga, kua panpih lo ding cih pen i theih ding kisam hi. I EC te pen ultungsak mahmah leng gentehna in a lai hong sinsak dih leh Manipur lamah a pau dan vive i pau gaih hong kul dingin ah tua dan ding i kizo mah diam? A hiang Kawlgam Zomite in bel Tedim pau mah hoih a sa ngiatngiatte hi mawk in maw, kihi mawk in ah. Tua ahih manin ah ma lam pau khawng hong pau duaiduai ciang tua mahmah zong pen na mat uh kep ahi. Na media semte mahmah uh zong hong paute a mat uh kep ahi. Tua ahih manin ah hih pen gamdang pana hong dingte hi cih pen kitel lo pah hi. Na galkapte uh zong a pau uh ciang ma lam pau vive hong pau pah hi. Tua dan hong gualzo toto le cin Tedim pau kithei nawn lo dia ve. Tua hi cianga tua i paupau pen Zopau, Tedim pau i cih mah bangin ah tua pau mah zong hih lamah ten thupi kisa, zong zaknop kisa mai lel ei ve. Tua hi cianga thautawi khat a panpih khat na hih leh na panpihte koici gamtat, nang la huh ciatciat napi cin, na huhna sum a tunna lam kithei lo. Huih laka paulel tawh na kibang kha hiam? Mite tam venvan lo napi in li le nga pha in ah thautawi deihtakin a support te uh khangto in lukhu neih bei in, boot neih bei in, puan neih bei in, a form thau hoih neih bei in kimu ziahziah hi ven. Na ngate na panpihte bangmah lo kek in ah a beibei lel hiam? Guallel khawng a tai dangdang thapai uh hiam? Cih khat maw mipite theih ding. Tua ciangin ah army lam, EC lamte in ah i theih dingin ah i van le i nate khah suahsuah liang bel hong sawm kei un maw. Bang hiam cih leh no Zomi min pua thautawi na hih ciang uh a nong guallelh luat uh ciang zong ko nong theihkhak uh ka hih loh uh sa mah hangin ah nuam lo e. Zomi min siatna hi. Ahi zongin Zomi cih zet a pa khempeuh Zomi a ahihte hangin a lem gai lo om ahi ve. Tua hi leh ZRA, ahih kei leh ZRA EC pen Zomi a hi i cih theih leh, tua hi leh bang hun ciang makai e kitel di? Tua makaipa pen bang kum teh tang bangzah teh kitel di? Ahih kei leh kum bangzah ciang tang bangzah hisak ding? Kum 3 ciang tam khat maw, kum 4 ciang tam khat maw, kum 5 ciang tam khat maw? Zomi khempeuh in a khawmpi nei din tuate galkap makaipipa di tel di ci di. Tua dan di na kizo na vua leh. Tua dan dia la kizo lo zel ding ei ve, tua EC makaite nangawn zong maw. A khantawn vua sem nuam ding ei ve. Ua huhna khempeuh a ip sung ua guang ding, inn khoih nono khong lam nuam hithiat ding ei ve. Tua ciang Zomi a hi na cihcih hangin ah nang tua sungah thu na va deihkhak tuan lohpi. Sum dong ding, sum zong ding, na sum bek ei ve a deih uh. Zogam kep sawm taktak leh tua huhna sa a kipiasa mahmahte hong tawm tuak nawn lohpi. Bang hang sakhan, sakhan khat, sakhan nih nangawn a zong kician a sakhan nei zo nai lo liang ahi a. Ngaihsut huai lo mahmah ta, ngaihsut huai lo mahmah ta. Pil hun lua ta hi maw. Tua ahih manin ah a tawpna ah ka gen nop in ah, Zogam a gamtang ding le Kawlgam a gamtang dingin ah a mun le mual ah a omte mah makai in ah hong koih un. Pau mahmah zong Kawlgam Zomite pau mah zang hen. Tua le no tua a makai teng khawl unla, Tedim panin ah ahih kei leh thautawi khat peuhpeuh i khut nuai ah Manipur na om nuam na vua leh Tedim pau hong sin suksak pah di, na deih di vua. Zomi hi hang, unau hi hang, sisan kibang hi hang cih tawh mi sisan a dawndawn suak hi hang. I paulap bek hi tua maw, a takin a sem lo hi hang Zomi makaite aw. A taktakin ah hong kipia un. Na guallel uh ciang zong hoih lo hi. Hong gualzawh sawm un. Tua gualzawh nadingin ah Zogam mipi, Zomi, Kawlgam sunga om Zomite in ah hoih taka hong muanmawh loh nadingin ah Kawlgam mi sitset, Zomi sitset mah makai in ah pau le ham nangawn zong kitel thei, Kawlpau kul le Kawlpau pau thei setset di. CB tawh kiho a kul le CB tawh kiho thei, CC tawh kiho a kul le zong va pai dingin ka makaipa uh hong sawl kik ning a cici nam ding hi lo. A makaipi pen Kawlgam mi hi pah lian ding. Kawlgam a teng ngiat inn le lo a nei ngiatte makai hong sem un. Makai dingin a seh nam ahih leh zong hong seh un tuate maw. Tua ahih leh EC hong thahat ding hi. Tu-in ah gamgi nawlto teng khua 10, ciang gen leng khua 20 khawng in hong thauh pan mahmah a, hong thukim mahmah leh hi ding ahi ve. A dang panin ah tua zahpi in ah kisei huansa lo ahi ve. Tua ahih ciangin CB lama kihel PDF Zoland-te pen kei bang bel huhzawhna nei lo, EC te hong kuamah huhzawh nei tuan keng. A hiang ka muhna ah maw, tabaw ciah mahmah zaw ing maw. In ah peuh kimawhsak sakin EC ten Zoland-te mawhsak, Zoland ten EC te mawhsak, ZRA te mawhsak, tua pen a kuakua hong zang kei un. Hih ka gen khempeuh pen a kua lam zaw thauh zaw, a kua lam zaw gensia zaw cih dan hi lo in ah, EC lamte a dingin a kipuahphat theih a om leh tua teng kipuahpha leu cin cih ka lungsim ah lian lua mahmah ahih manin maw, tua khat pen hong gen phapha hi ing ei. In ah comment sung khawng ka et ciang bel sia, i gamvai bel bangbang i gen zongin ah, a sante san khin, a vomte vom khin, a engte eng khin, a puangte a puang khin hi in mi bel kigawm kik ding baih kenteh ci-in ah. Ahi zongin ah a Zo kampau a, Zo pau a thu gengen sam ih ciang, ei hoihsakna maw, hoih pen tuan lo kha mai thei ding hi ka gen zong maw. Ahi zong kei hoihsakna pen tua dan om ahih manin ah ka lungsim dan sungkhiak ahih ciangin ka lungnuam maw. Genkhelh a om a leh comment ah gen unla, hoihtakin ah hong phisin kik dingin ah, tua ciangin ah kampau khauh lua khawng kong neih khak leh zong maw, a kitheisiam ni. Zomi le Zomi mah hi hang, i deihsak luat man, i muhna, bangci dia a kibang lo hong hi lel ding ahih manin ah, tua ahih manin ah i kipawlna khat peuhpeuh i thahat theihna dingin ah, i bulphuh in ah EC te ahi sam hangin ah, EC lote lampang pan zong kipuahphat ding khawng zong na om mai thei. Tua ciangin ah huhna, sport lampang te mahmah in zong mate, koi thauh pan ding a, koi sport ding ka hiam, i Zomi min pua hi mah a na ven a hiang, a gen takin ah makai pen Zomi bup in i teel la hi zenzen lo a, mi khat i hamphat na dih bek maw, ci ahi zong, tapong makai kiteel om ngei kei ci ding, amah hong kiteel nuam tuan lo ding cih khawng ahi zong, tua dan ahih leh Zomi a mah i ci thei diam cih khawng ahi zong, thu tampi bel ngaihsut kak ding om ding hi maw. Midangte zong kiteel tuan maw zong ci ding hi. A kipawlna dang thaltawite zong bang hunin a mipi in teel a hiam cih khawng zong om thei ding hi maw. A gen uh zong man gai lel ding hi. Ahi zong man kei ka cihna hi lo a, kei lungsim dan a gen hi lel ka hih takteh, tua ciang tawh khawl bawl ning in ah, mai-ah a kul leh gen kik ni in ah, a kul kei leh lah tua ciang tawh i Zogam vai, EC te vai zaw deuh, tua ciang tawh a hial bawl hi ni in ah, mai-ah bel ahih leh thautawi kipawlna a dangte zong a hoih tampi om ahih manin ah, tuate zong a banban in ah gen sawm ding hi hang, hun ngah tawh kizui in maw. Awle, tua ciang nong ngaihsak manin ah nakpi takin lungdam ei leh.